1 number ward, chwng oro kaisa goro sabha khlaijakha. O goro sabhani chini ex chairman tongo, tai ageni chini ex chairman bo sabhapati Priyalal Debbarma, tai oroni nokphangni bumung kha Bidyut Debbarma. Tei tamni bagwi chwng oro tini sabha khaijakha, o sabha khaijak chini bwskangni nirbachon kaisa tongo, o nirbachon 16 tarigo, bono bagwino chwng tini oro hohom dodom kaisa chwng ekta meeting khlaijakha, tai o meeting wngkha chini 5 tarik kaisa chini bugra phainai, chini maya gwnang bugra tai kha gwnang bugra. Aro thanani bagwi chwng oro kok panda kaisa chapjakha, boni bagwi chwng tini 1 number ward, omo khe chini 1 number ward o chini member, chini chairman, tai chini IFP, tai chini okra chakra joto pal khe chwng tini oro goro sabha khaijakha, o goro sabhani chairman panda swbai rwkha, hwnkhe boni bagwino chwng tini kha tongthok jotono chajakha, hwnkhe boni bagwino. Omo bo bisio kwlai? Omo Toiranam kendro 19 nong. Da koto nini sinimung kisa sai rwkhe. Ani sinimung khe Dulmoni Debbarma, ang village committee ni kaisa bo sodosyo tongo, sodosyo boni bagwino tini chwng jotono oro pal khe kuthum lai. Yapha khoro bai ta. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! 19 dopha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live!